Marhitehite goar ni Debata Ama dohot goar ni Anakna, Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amin. Songon on ninna Tuhan Jahowa: Lehononku tu hamu roha na imbaru dohot tondi na imbaru tu bagasan ateatemuna. Jala huhatopku do roha baru sian dagingmuna. Jala lehononku tu hamu roha na marpangkilalaan. Jala lehononku ma tondingku tu bagasan ateatemuna. Ahu do mambahensa, asa marparange hamu di bagasan angka patikku. Angka hukumhumku pe ganupanmuna, jala patupaonmuna do. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, Ho do mandongani jala mangajari roha ni angka na porsea di hatam marhitehite Tondi Parbadia. Sai buhai ma rohanami asa ture parrohaonnami marhitehite Tondimi. Asa tongtong gok dame rohanami mangkalashon hagogoonna i marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata di minggu sadari on, i ma na tarsurat di Rom, di 8, mamungka sian ayat 12 dohot 14. On pe ale angka dongan, unang be hamu mangadop di daging, marparange marguru tu daging, ai nasa tinogihon ni Tondi ni Debata, angka i do anak ni Debata. I do hatana, antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhanta Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti ma dosanta, tu adopan ni Debata martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hata ni dosa di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami, angka na mangansakhon dosanami. Sasa hami ma tu bagasan rohanami angka dosanami. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon angka dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Las hami ma. Bagabaga ni Debata taringot ni dosa. Songon sintong na mangolu Ahu, ninna Tuhan Jahowa, tung na so lomo do rohangku mida hamatean ni parjahat, na lomo do rohangku mida hamumulak ni parjahat i jumadingkon dalanna, asa mangolu ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tangihon hita ma hata ni Debata, epistel di minggunta sadari on, i ma Minggu Pentakosta na parjolo, i ma na tarsurat di Sada Musa bindu 4, mamungka sian ayat 17 sahat 26. Dung i sampur ma si Kain dohot si jolmana, jadi gabegabean ma ibana, jala ditubuhon si Hanok. Dung i dipungka ma sada poso di dibahen ma goarni Tohori Hanok, mangihuthon goar ni anakna i. Alai anggo si Lamek, dua do jolmana dibuat, goar ni na sada i Ada, goar ni paduahon si Zilla. Ia goar ni anggina i si Jubal, ibana do ompu ni sude angka sipilpil hasam dohot sorgang. Dung i ninna si Lamek ma tu jolmana na dua i, si Ada dohot si Zilla: Bege hamu ma soarangku, hamu ale jolma ni si Lamek, pinggol hamu ma torsakhon. Sai na bunuonku do sada baoa ala ni dukangki, jala sada do doli ala ni bosarhon. Dung i sampur ma si Ada muse dohot jolmana i, jadi tubuhon ma anak sada, dibahen ma goarna si Set, ai nunga disolukhon Debata tu ahu sada tubu na asing, singkat ni si Abel, na binunu ni si Kain, ninna. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. tu portibi on, rap ma hita mandok. Alas porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na sasudutna, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa sasada i, i ma na tinubuhon si Maria, na gabegabe sian Tondi Porbadia andorang so salabuhan. I do Tuhanta na tumagon, ditanggungan si Pilatus, na mate tarbajar di batu di hau parsilang, na tuat tu banua toru na tano, na mulak tu ngolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, na hundul di siamun ni Debata Jahowa Amana. Disi ma Ibana mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot hesa ni dosa, dohot hesa i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan ni na so marsuda. Amin. dia na hinaholongan ni Tuhan, di bagasan roha na dame, tapaholang ma jolo pingkiranta ompason sian rumang ni portibi, na sai marsiadu manudu na pinarhagiotna. Jotjot do tahilala ngolu on hira sada parsiaduan, gabe tubu pangkilalaan, hurang hebat hita marsipakkon halak na asing. Manang gabe mamingkori diri, mangolu do hita nuaeng di portibi na gok dorti parholangan. Molo marasing sian halak gabe patubu parholangan dohot hamusuon. Dipaingot apostel Paulus do hita. Ragam do parasirohaon, alai sada do tondi. Songon halibutongan na uli na ragam do bornana manang warna. Songon soara ni musik na tabo begeon, ala ragam do nadana. Songon i ma nang ngolunta. Adong do na hobas mangula siulaon, adong na sabar manangi-nangi, adong na benget di sitaonon. Luhutna i ndada naeng paburnang diri, alai asa masiurupan di angka hamaolon. Nuaeng on torop do halak na lungunan, agoan parkarejoan sahat tu na mandele. Ndang pola diinjil tu hami asa taulahon angka ulaon na mansai bagak. Silehon-lehon ni Tondi i, boi do patar di angka ulaon na metmet, isara ni engkel na patogu roha, manang tangan na rade mangurupi, so pola mangkirim ingkon dipuji. Sada do hita di bagasan pamatang ni Kristus. Ia mangae sada sian ruas ni pamatang i, rap mangae do saluhut. Nuaeng anggiat ma gurasa ni Pentakoste i mangaroha hire-hire sian ni rohanta. Unang mintopi apina i, ala dihilala roham halak na metmet ho. Tondi pangoluhon portibi on, mian do di bagasan pamatangta na mura matapos. Ala di adopan ni Tuhan i, rap arga do hita saluhutna, jala dihaholongi Tondi na sasada i. Mauliate ale Tuhan, dipasahat hami na pungu on tu adopanMu ale Tuhan. Dipingkapkap hami do di basaM dohot asi ni rohaM na jolo hami mangan saminggu on sahat tu marunggu on ale Tuhan. Tongtong do dipargogoi hami, dipasahat hasehatan tu hami ale Tuhan. Ise ale Tuhan Debata Amanami, di minggu na sadari on, mangkuling muse tu bangsami, manangi-nangi do hami angka ruasMu on. Amen. Syalom. Songon jamita na sahat tu sadari on, i ma na disurat ni Apostel Paulus tu huta Korint, di 1 Korint 12, mamungka ma sian ayat 3 sahat tu ayat 11. Hujaha ma di tonga-tonganta. Dibahen i, hupabotohon ma tu hamu, ndang tarbahen halak na mangkatai marhite-hite Tondi ni Debata mamurai Jesus, jala holan marhite Tondi Parbadia do targoar Jesus Tuhan. Ragam do parsirohaon, alai sada do Tondi. Ragam do ulaon di huria, alai sada do Tuhan. Ragam do hagogoon, alai sada do Debata na mangkohorsa di bagasan i sudena i. Alai laho manumpak do dibasabasahon jala diparidahon Tondi i tu ganup. Alai tu parsadaan dilehon do marhite-hite Tondi i hata habisuhon. Alai tu na sada ma hata on parbinotoan marhite-hite Tondi na sasada i. Tu na asing muse haporseaon di bagasan Tondi na sasada i. Tu na asing kuasa pamalumhon di bagasan Tondi na sasada i. Tu na asing gogo patupahon halongangan, tu na asing panorangion, tu na asing na mananda ragam ni Tondi, tu na asing muse mangkatahon di hata na hebat, tu na asing padolohon pahataan. Alai saluhutna i dipatupa Tondi na sasada i, asing-asing be disangihon tu ganup guru lomo ni rohana. I do sahatna. Huria ni Tuhanta, di bagasan Jesus Kristus Tuhanta i, on ma pestanta na umbalga, i ma pesta haroro ni Tondi Porbadia di sandok huria HKBP na di portibi on. Molo angka pesta-pesta na asing nunga tardadi, i ma di pesta haranaek ni Jesus Kristus, nunga tabolus dohot angka na asing. Alai molo binereng do pesta sadari on, pangkol dope roha ni jolma ro mangkalashon pesta na balga na niaturhon di HKBP. Tarida do i sian parmingguonta sadari on. Alai ndang pinajolo angka gintingta, molo pesta patuduhon i, hira holang do rohanta mambege barita na uli na sahat tu hita. Marungkil do halak Kristen di saluhut portibi on. Alani aha? Ndang sude be na olo mambege hata ni Debata. Holan di olo sandiri be dipangke. Mardomu tusi do na pinasahat ni Apostel Paulus tu huria Korint. I ma sada kota na ribur, sada na sai mansai rame pangisina, marmacam do dison angka agama na asing dohot agama Jahudi. I do na pinasahat ni Apostel Paulus tu huria Korint, asa marjagajaga nasida mangulahon angka ulaon ni Tondi Parbadia. I do na niumbahon ni Apostel Paulus tu huria Korint. Ala diida disi nunga marragam-ragam, ndang sada be nasida mangulahon hata ni Debata. Ndang sada be. Masiboan lomona, masiboan hagiotna. Alai ro tu sada tu hita, manjapothon tu hita, asa tapangke ma Tondi ni Debata mangula di bagasan ngolunta on. Godang Tondi na pasahat Debata tu hita. Molo tajaha i, ndang tahu ma aha do angka tondi na pasahat hita sadari on. Boi be hamu di mulai piga ma tondi pasahat sadari on tu hita? Sia. Taruhon hamu bilta i. Sia ma sahat hita Tondi Parbadia. On ma na dohononta di bagasan ngolunta. Songon i do di sada huria. Unang pola di huria pe tahatai be di hita di marjomba hurianta on. Ingkon sada do ragam ni angka pangulaon. Ndang pola na asing be hita i. Hita sandiri ma. Ingkon boi do sada ulaon di huria on. Unang ma marguru sintua adonang. Unang ma marguru sipola. Alai ingkon sipambahenan. Molo tajaha sude di turpukta on, dapot hita do, ndang pola molo sasintongna. Jaha hita ma na sapitu on, na 10 on, sai dua tolu sampe terakhir. Dapot hita ma songon pamatangta on do tondi. Adong do pat, adong do mata, adong do tangan. Alai ndang boi holan tangan mangula di portibi on. Anggo so adong pat, anggo so adong mata. Songon i do saluhutna ulaon di portibi on. Molo hita ra, molo hita ra tu pajak tu lae, tor diajari simalolong pe hita mamae angka na denggan. Diajari hita kan. Tabereng. Suara bagak. Ro pikiranta muse. Pikiran i dijujui tangan na maniop, mamillit. Sai muse dijujui pikiran muse, asa ituhor sadia argana. Songon i ma di tondi on. Nang pe marraga-raga pasahat di tondi, alai asa sada do mangulahon saluhutna i. I do nangkin di ayat 3 sahat tu ayat 4 i. Ayat 7 i, ndang tarbahen halak na mangkatai marhite Tondi ni Debata mamborai Jesus, jala holan marhite Tondi Parbadia na targoar Jesus Tuhan. Sada do Tuhanta. Nang pe nuaeng tadok hita tis, sada do Tuhan i. Debata sada, alai sada do pangalahona. Nang pe tolu goarna. Alai anggo jolmana sada do. Holan sian Tuhanta i do dipasahat tu hita angka tondi. Anggo tondi na malo mangkatai pasahat tu hita. Anggo tondi na malo paradaton. Anggo tondi pamalumhon marsahit. Ulang. Angka pande ni Debata do tu hita sude. Panumehon tu hita. I ma tapangke di saluhutna on. Ndang pola molo langsungta boha do. Jawida saksi do hita. Sebelum masuk tu turpuk on, molo di 11, rap dope Tuhan Jesus sumanga dohot siseanna i. Adong surat tangkas di situ na i, Polok Getsemane. Jolo rap mangan dope nasida dohot siseanna. Pangan hamu ma, dagingku do on. Inum hamu ma, dagingku do on. Ndang berak na sai na mate. I ma andor songon i Tuhan Jesus tu banua ginjang. Jala dibohali do sude angka siseanna. Asa borhat nasida mamaritahon barita na uli marhitehite Tondi Parbadia. Tapangke ma Tondi ni Debata di bagasan ngolunta on. Unang ma diri tapangasahon, unang ma na rohanta tapasaridahon, alai ngolunta on ma tapasahat. Angka dia do parlu di tondi? Galatia 5 ayat 22 i. Galatia 5 ayat 22. Alai angka on do parlu di tondi, holong dohot las ni roha, dame dohot las ni roha, habasaron, habasaon, haporseaon, halambohon dohot hatomaron. Sordok do sude mangan. I do dipasahat hita, tondi na lambok i do dipasahat hita. Tondi haholongon, tondi pangajari, habisuhon. I do dipasahat hita. Pola ro hita mangulahon boha do hita. Adong dipasahat nangkin marhata sinibaran. Ndang marsiantusan ale marsiantusi. Marmacam bahasa dipake. Molo di son adong, boha dohonon, alat musik. Adong tulila, adong hasapi, adong gondang, adong suling. Alai molo dipake on denggan do tabege suarana. Songon i ma marpasiliman. Boi padomu sude alai diantusi aha lapatanna. Dipasahat do nang pe marhata siliman. Disi marhata siliman ibana martangiang hamu inna do. Alai martangiang do marhata siliman. Tong do martangiang nasida. Hape hita maol hita ra tu martangiang. Molo disuru hita martangiang ra, ulang ma jo. Sentedi. Lalu hana ma hita ra disi. Ndang hutubi hita na digohi Tondi Porbadia. Hape molo digohi Porbadia, ingkon boi do mangkatai dohot Debata. Dalan do i. Mangido, boha mangkatai, boha dakdanak tu natorasna. Songon i ma hita tu Debata. Mangido sipangidoonta tu Debata. Na so boi tiap ari, tiap jam, tiap menit tapangido parjari, ndang boi songon i kan. Anak partua be tong songon i. Molo jotjot ra dipangido ra, marsak do hita. Tuhan i pe songon i. Molo mangido sian ulakan, pamilna so adong hita. Songon i ma hita. Alai na didok Tondi Porbadia, tapake ma holong, habasaon. Ulang ma olo hita marbadabada di hita. Molo jamita na sibulan on, sere do jamita sere masihaholongan. Tapake ma tondi. Songon surat di Galatia 5 i ayat 22. Angka Tondi Parbadia mangajarhon hita di pusuta on. Ndang pola maol. Molo tajaha be sibulan on, ndang boi tabahen i do hape. Nang pe marragam, alai sada do Tuhan. Sian Tuhan i do saluhutna silehonlehonna tu na pinasahatna, angka tondi na pinasahatna i. Sada do Tuhan. Godang do manungkun baen, songon dia godang ma tinggal son. Tolu goarna. Masih tolu Debata, ndang tolu Debata, sada do Debata. Daong tu alai panjonna Trinitatis. Debata sitolu sada. Alai amurina sada. I do na mian di tonga-tonganta on, molo hita angka ngolu na imbaru. Ngolu na hot ro di saleleng-lelengna. Amang inang, tongtong ma hita marsidohot tu Debata, tapaunduk be ma rohanta. Taoloi ma Debata di ngolunta on, di sasarihari dope. Ndang taboto andigan harorona, holan on rade ma hita di panjouonta. Holan sabogo i pe mate ndang pola mulai hamarsak hita. Godang sude Pulau Sumatera. Ndang Pulau Sumatera, adong Pulau Jawa. Lampung an. Boha nama molo sampe saminggu songon i hita. Aha ma na ro? Laho marsengan sian tingki sarat harongan, na kapuk na pensiun, habis. Saborngin dope. Molo pala sabulan sataon boha nama hita. Boi na ro berarti Debata. Dioloi do angka jangkon. Ndang pola saleleng gaga pula. Nang pe na so boi songon na mate, tarsongon jo, boha do baen na roha. Di buku ni sada do, buku ni marminggu hami na ro pada na so boi. Alai mauliate tu Tuhanta i, tongtong do diloas hita, marsaor di ngolunta on. Tamuliatehon ma Debata, Debata do na manondangi hita. Jala manjangkon ngolunta di sandok portibi on. Tondi ni Debata ma na mian di tonga-tonganta. Amen. Martangiang ma hita. I do tutu ale Tuhan Debata Amanami, diajari Ho do hami ale Tuhan, asa tongtong hami ale Tuhan di bagasan Tondi Parbadiami. Nang hami ale Tuhan, hami do songon ruas di huriam hami ale Tuhan, na lemba hami ale Tuhan di ulaonnami. Ndang Ho ale Tuhan di hami, di hami. Na dihinami do Tuhan na parjolo tarhon hami. Alai pos ma rohanami, ale Tuhan, tongtong ma Ho na mandongani hami di bagasan ngolunami on. Manang dia pe hami ganup marsada-sada, ale Tuhan. Na dongananmu hami, jala pasu-pasuonmu saluhutna ngolunami. Tuhan Debata Amanami, di angka dongannami na so ro, so ro na dongan hami. Manang dia pe, ale Tuhan, ulaon nasida, togu-togu giring-giring nasida, ale Tuhan. Molo di pardalanan nasida, Tuhan, tampar Ho na sada pardalanan parmarsi nasida. Asa tolhas nasida, ale Tuhan, tu inganan ni angka na tinuju nasida, ale Tuhan. Molo torop parsahiton, ale Tuhan, pamalum sahit sian pamatangna. Dongani, ale Tuhan, angka sahit. Asa di bagasan asi roha nasida, ale Tuhan, tumibu malum sahit sian pamatangna, ale Tuhan. Molo di bagasan roha nasida, ale Tuhan, tuktuhi roha nasida, ale Tuhan. Unang loas nasida, ale Tuhan, gabe mandao sian Ho. Alai suru ma Tondim Porbadia i laho manungsaon Ho di bagasan jolma on, ale Tuhan. Tuhan Debata Amanami, di amanami na pasahathon rohanta tu huriam, ale Tuhan. Di mangkahala nasida di basa ni basam na nasida, ale Tuhan. Na tongon nasida, ale Tuhan, borhat sian huta on mandapothon angka anakhonna di bagasan parserahan i, ale Tuhan. Dipasu nasida, ale Tuhan, sahat tu inganan parserahan i. Dipasu nasida na mulak tu huta ni on, ale Tuhan. Laos di nasida, ale Tuhan, di pandonganionmu, ale Tuhan, di basa-basa tu nasida, i ma sian nasida, ale Tuhan. Pasu-pasu ma, ale Tuhan, di basa-basa i, di bot simagodang, ale Tuhan. Tong bapa na hito, ale Tuhan. Pasu-pasu saluhutna ngolu nasida, tambai hasehaton di nasida, ale Tuhan. Suang songon i ma hami, ale Tuhan, saluhutna ngolu nasida, HKBP Mananti on, ale Tuhan. Tu Ho ma pasahat hami ngolunami, dirinami, ale Tuhan. Pasu-pasu saluhutna angka ngolunami, pasu-pasu angka niula tangannami di huta nang di balian pe, ale Tuhan. Nang di na turun mangula pe hami nai, ale Tuhan, tu Ho ma pasahat hami dirinami. Ho ma na mangaturhon angka udan dohot sinari di tingki na boi, na laho mangohi angka susunannami di tingki i, ale Tuhan. Tuhan Debata Amanami, di rohanami pardosa do hami. Urasi hami dosanami, talup hami jalo asi dohot holong roham. Holan ma jalo Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhutna na denggan dohot na basa na botoh. Hupasahat hami ma na sadari on, Tuhan, pidannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe ulos di jolom. Pasupasu ma i, jala boti asa hupasahat hami pidannami on. Patimbulhon harajaonmu tu banua dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhite Tondim, asa lam hami golang ni Tondim tu hami, asa lam tingki hami tu Ho, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami, na so tarasam do golang ni Tondim tu hami, Tondim na badia i sian Ho tu hami torma, huhonggopi hami na ria on. Na marga i do nidok Ho tu hami, jala gumodang do sian harajaonmi portibi on dohot sian pangisimi sude. On pe mauliate ma rohanami, jala pundai ma Ho ala ni sude habalgaon dohot hamuliaonmu, naung pinangkataranhon tu hami, sai lehon ma Tondim Porbadia tu huriam, angka na olo mangihuthon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatongtong hami nian di bagasan na uli i. Ale Tondi Porbadia, sai pasada ma huriam na pinapungu i, asa marsijaloan jala marsihaholongan songon angka ruas ni daging ni Tuhan Jesus Kristus na badia i. Tondangi jala patiur ma hami, asa hupasada hami angka dosa na balga dohot na metmet di parsidohononnami. Sai buas ma Ho panesa dosanami, asa lam badia jala imbaru hami ganup ari, asa tarbahen hami saut di bagasan huria na badia na sarsada i. Sai ondihon jala padomu hami tu Ama i, asa pos rohanami mandok Amanami di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Sai tambai silehon tu huriam, asa lam ganda torop di angka parbadia na uli dohot pangajari dohot parsiroha na mangasahon habalgaonmu di portibi on. Sai sondangi jala pasahat sude parpunguan ni halak Kristen di gareja, di parsakolaan, nang di bagasan be. Asa tau nasida saut tu punguan sogot, sai songgoli angka na marpudun, jala pargogoi angka na lali, sai songgoli ma angka na naeng dohot tu bagasan rohana. Asa tegarhon nasida hata Tuhan be, sai parohai angka na munduk roha, jala apuli angka na marsak dohot na dangol. Asa unang diruparupa portibi on angka na mangoloi Ho. Sai taba ma angka na tarkobut dohot na pinaburu ni halak na pinahot ni Tuhan Jesus. Sai ajari nasida maralus jala mian Ho ma di bagasan nasida. Sai ramoti ma pingkiran ni angka panggomgomi dohot panguhum, asa tigor uhum nasida. Jala sai dengani nasida ari parumaen sogot. Sai patogu haporseaonnami, asa tongtong huhut hami naung sesa dosanami, jala donganmu hami tu hangoluan sogot. Sai songgoli pangkirimon na pinangolu di hami, asa pos rohanami naung manangke daingon pangoluonmu do muse, asa mulak hami marnida Debata Ama marhite Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sian hangoluan siap ari, sesa ma dosanami songon dosanami di dosa na mardosa tu hami. Unang hami tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma boruna tu hita, jala asi ma rohana tu hita. Didompakkon Tuhan Debata ma ulu tu hita, jala dipatolhas ma damena tu hita be. Amen. Syalom.